mae cofio'n dir ddi gyda ni am y diwrnod arbennig hwnnw I ni wedi siarad amdano fe sawl tro a mae Sian wedi crynhoi yn dwt iawn y cefndir oedd na gyffro yng Nghymru ar y pryd oedd darlith tynged yr iaith hefyd oedd na lawer o weithgareddau eraill yn digwydd oedd yr ysgol haf Plaid Cymru ym Mhontar Ddiles flwyddyn cynt wedi arwen y ffordd a wrth gwrs oedd na waith yn mynd mlaen yn y colegau. I'n meddwl yr enghraifft am ddylanwad mawr Emyr Llywelyn wedi arwen gyda'r papur Cymraeg oedd gyda ni fel myfyrwyr ac roedd hwnnw'n crynhoi llawer o'n teimladau ni. I ni'n cofio am yr rhai sydd ddim yma ar bore yma, mae'r rhai ar hyn o bryd yn mynd trwy driniaeth egr ac yn dymuno bod yma ond yn methu bod yma. Mae yna rhai eraill wrth gwrs fel mae Sian wedi cyfeirio yn drist iawn, dyn nhw ddim gyda ni ond maen nhw yma yn yr ystyr. Diwrnod ar yw ystyr anrhefnus o dde a pan ddethon ni Bont Trefechan, oedd neb, dwi ddim yn siŵr bod fawr iawn o'r bobl oedd yn dod yn eu cerbydau yn gwybod beth yn y byd mawr oedd yn digwydd. Oherwydd oedd dim posteri gyda fi, ond o'n i yn gallu siarad gyda hwn ar ffas ac fe wnaethon ni hynny. Ar yw ystyr, fi yn meddwl mae dyma'r diwrnod caleta o waith wnaeth y myfyrwyr yn eu cyfnod yn Aberystwyth. Oedd llawer o hwnnw ni'n dod nôl I wneud re-sits, ond nid re-sit oedd fan hyn, ond yr eisteddiad cyntaf dros gyfiawnder i'r iaith. Wel, gai ddweud, I ni mewn cyfnod digon, digon anodd eto. Mae'r gwaith yn dal yn angenreidiol i'w wneud a dyw'r gwaith byth yn mynd I stopio hyd nes yn bod ni yn dwy'n y maen i'r wal a'r Gymraeg yn dod yn brif iaith yn cenedl ni. Fi ddim yn siŵr eich wybod am y cyfrifiad, mae yna lawer o bethau allan digalon I ni. Ond, er enghraifft, fe ges I magu mewn ardal, mewn drwy uniaeth Cymraeg, drwy cenarth yng Nghastell Newydd Ymlaen. Mae yna ffarm fan I nawr oedd yn cael ei adnabod dros y cenedlaethau fel Blaen Halen, mae wedi cael ei newid yn Silent Fields. A dwi ddim yn siŵr faint fydd Parc Nest yn bod cyn y caiff ei newid, ond mae'n rhaid I ni atal hynny. A hefyd, un peth, yn teimlo siarad â phobl mewn talp o Sir Garfyrddin a Sir Benfro, bob cam o St Clair I Trefdraeth yn Sir Benfro, A'r enw nawr gan y bobl sydd am brynu eiddo yn yr ardalodd hynny, rhai wedi methu prynu yn Cerniw, methu prynu yn Dyfnaint, a'r enw nawr ar yr ardal hardd honno Sir Gafyrddin a Sir Benfro gan lawer o'r bobl sydd yn chwilio am eiddo yw Little Devon. Little Devon, na beth yw e'r lafar gyda nhw. Mae'n drist, ond mae yna waith yn mynd lan, a dwi'n obeithiol, obeithiol. Mae'r cyfrifiad yn ddigon i'n hysgwyd ni, ond mae yna bethau yn digwydd. Mae yna arweinwyr newydd gyda ni. Fi'n dymuno'r gorau I gomisiynu ddyr iaith Cymraeg efa. Fi'n gobeithio bydd hi yn dod yn enw mawr yn hanes sefydlu'r Gymraeg unwaith ac am byth. A na bobl fel Sian Jobbins gyda ni, ma na bobl fel Betsan Moses, ma na bobl fel
meryryd hobod, pobl sy'n gweithio yn, y meis, yn eu meisydd eu hunain, ond sy'n arweinwyr. Yn anffodus, mae fel pe bai wedi dod yn petticoat government. Merched yw'r rhan fwyaf ohonyn nhw. Diolch i Dduw am hynny. Ond mae yna eraill. Mae'r bytholwyrdd Dafydd Iwan. A diolch, mi oedd e gyda ni yn cael rhyw gwrs y bris yn Aberystwyth. Gath ei ollwng o'i gwrs pensaernieth i ddod i Aberystwyth i loywi Gymraeg. O na, sori. Ond mae Dafydd y bytholwyr, mae yna bobl eraill gyda ni wrth gwrs, Ian Gwyn Hughes, mae yna sŵn ymryd ymorwydd, mae yna ysbryd y nawr sydd yn ysbryd ffres newydd, mae yna fomentwm yn cael ei greu ac mae eisiau cynnal hwnnw. Anrefn oedd i ryw raddau ar bont y fechan y tro cyntaf hwnnw, fe ddath criw o gritio'r gymdogaeth yma o'n i'n abod wyneb am bell un ohonyn nhw. O'n nhw'n chwilio am ffeit. O'n nhw eisiau cwffio. Ond ddoth i ddim i hynny. Oedd am bell ffarmwr eisiau mynd ynglyn â'i waith. Oedd na rwy'r bus, oedd na rwy'r fan. Ond roedd pobl yn ddewr iawn yn gwrthwynebu yn eistedd o dan o lwynion ambell i gar bron neu o dan fympor ambell i, a ambell i un cryfach neu gilydd fel Mike Stevens wrth gwrs yn gallu'r dal cerbydau nôl. Y ddawn fabinogaidd honno. Ond oedd un ddiwrnod cyffroes. Methiant yn y swyddfa bost, methiant yn swyddfa'r heddlu, methiant ar ryw ystyr fan hyn, ond fe gawson ni goedd isrwydd fel dwedodd Sian, fe gawson ni gryn sylw ac fe ddechreuwyd degawdau o weithredu a mae'r gweithredu hynny'n mynd yn ei flaen. Dwi ddim wedi sôn am yn llywodraeth ni, y Blaid Lafur. Mae'n rhaid i fi ddweud dwi yn drist iawn nad yw'r Blaid Lafur ddim yn disgyblu aelodau blaenllaw o'i mewn sy'n wrthwynebu sy'r Gymraeg ac sy'n llugo i'r Gymraeg. Mae yna rai pethau'n digwydd o safbwynt Llywodraeth. Ond mae'r Blaid Lafur wedi bod yn rheoli Cymru o bont llwchwr i glaw ddoffa a sawl rhan arall am bron canrif mwy na thebyg. A mae'n hen bryd, mae'r geiriau nobles oblige yn dod nôl i fi. Mae'r Blaid Lafur yn dweud yn aml, dyma hyfryd yw i, dyma fraint yw cael llywodraethu yng Nghymru. Os yw un fraint, mae'n gyfrifoldeb arnyn nhw nawr i droi pob carreg er mwyn y Gymraeg a dyfodol yn cenedl ni. Mae'r cyfan yn rhedeg gyda'i gilydd. Gobeithio, gobeithio, fi'n galonogol, mae yna hireth arno ni am rai o'n ffrindiau gorau sydd ddim gyda ni, ond wych o beth. Diolch i chi gyd am ddod a diolch am ddod i ddathlu'r diwrnod hwn. Fe barhawn am safiad. Ymlaen. Diolch yn fawr, Anna Red.